Halleluiah. Hun pha hong pia i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kal thum sung bang khualzinna panin ah Topa in ah cidam takin hong tonpih in ah, hih tangah ama a it a tate tawh hih bangin ah kimuh kik theihna Topa hang bek mah ahih manin ah, a masa pen in ah Topa tungah lungdam ko masa in ah, le tuni in ah hih bangin ah hun ka ngah theihna, i pawlpi pan ah Siamah Mutung ahi zongin ah, pawlpi makaite khempeuh le hun a neite ahi zongin ah, hih tengah kikhawm hong pai in ah a ta mimal kim tungah lungdamna masa in ah hong ko masa nuam ing. Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Tuni in ah i lungngaih dingin ah Roma lian 11 a neu 36. Bang hang hiam cih leh na khempeuh ama piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin a om ahi hi. Mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen. Amen. A nihna dingin ah ka lunggulh Lai Siangtho mun in ah Luka a lian 2 a neu 10. Ahi zongin vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. A masa pen in ah, hih bangin ah hun Siamah Nu in ah kong tun ciangin ah, Siamah Nu in phone set in ah, Nipi ni nang hun hong la in nong cih teh, nakpi takin ah lungdam mahmah hi napi in, Siamah Nu kiangah, bangci dei a, a dang khat hi zaw le maw cih danin ah gen in, tua le Siamah Nu in bang bai zongin ah teci nong pang zongin ah, nang hun hong la lecin cih ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam sem in ah, dena kong sim masak Lai Siangtho mah bangin ah, a masa pen in ah Topa tungah lungdam kohna le teci pan nopna tua tawh hong pan phot ning in ah, tua khit ciangin ah a nihna i sim Lai Siangtho tawh kisai in ah, lungngai khawm leng a ut hi ing. In ah leitungah na lamdang i sak mahmah tampi tak om in ah, lamdang si e le i cihte pen a koicite hiam cih leh, pian ngei ahi lo, ahi ding hi lopi khawng a hong hi cihte pawl mate, ci mai leng, numei khat hi ven taw ci i et et khat pen a taktak a pasal na hi cihte khawng lamdang kisa thei e. Tua ciangin ah mi khat hai, lai zong hai mahmah mai, lai zong hah khat khol lo napi in, lai ngong in ah gong thu khawng ngah le zong lamdang kisa. Tua ciangin ah lai siam bangci dei a, lai siam mahmah napi in ah, i lamet mahmah hi napi in peuh hong kiaziau thei cih khawng mate, bangci a mun dangdang ah mat sangpipi ngah napi in laivuanpi khawng teng kiaziau le pen ka lai a bangci tam cih khawng. Tua mi khat pen i lamet mahmah dan na hi kei le zong lamdang kisa thei mahmah hi. In tua pen pian ngei sangin ah a kan zaw mate, a piang thute ah pen lamdang kisa hi. Tua pen Kawlpau in ah tabawa lun, tabawa ahi ding sangin ah a lun a ke zaw a na hong pian ciangin ah lamdang si e le kici hi. Tua na tu tungin ah tua lamdang mahmah thu pen kei le ka innkuan sungah hong tung ahih manin ah tua hih na lamdang hangin ah mate Topa hoihna themkhat hong pulak nuam ing. In ah hih November kha kipat lamin ah, Delhi lam panin ah BCA a cih pawlpi khat om in ah tua tengah siate in ah phone set in ah, November kha 21 panin ah 24 sung camping le crusade nei ding ka hih manin ah tua tengah nang hong pai thei lecin ut ung hong ci in ah. Tua le phone tawh kiho ka hih manin ah kei zong ciamnuih dan khawng mah in ah zong dawng in ah um mawh lo lua ka hih manin ah, limtakin ah dawng lo hing. Ahi hangin ah, video call tawh hong sam kik uh in ah a zing ah a thai ah siate tawh. Tua ciang nang hih camping ah pen bang bai zongin ah nang speaker hong sem in hong cih teh ka dip khawng kua gawp in ah khatvei mahmah zong i sep ngei loh thu le i mang mahmah zong i mat ngei loh mate i ngaihsut ngei loh thu khat hong pian ciangin ah dip kua gawp in ah lamdang sa hing. In ah tua le siate aw bang bai zongin ah cin nial bawl phot napi ung in ah amau ka bek un ah ka thungetna uh le, meeting sungah nang min bek hong suak hi hong ci uh ciangin ah hih Pasian deihna khat a mai tam cin bang bai zongin ah ni nih sung khawng hong ngaihsunsak in thu ngen phot nung ci in ah innkuan tengah thu kizasak in ah hih vai om ahih manin ah thu na ngen un. Tua ciangin ah Topan hong lamlah bangbang in ah kalsuan ding hi hang. Kisam lo ahih leh zong pai lo ding hi hang. Topa mai zum nading le Topa min dai nading hi khak ding pen ut lo ahih manin ah thu ngen ni ci in ah, naupang teng zong phone set in ah theisak in ah ka vekpi mah thu ngen hi ung. Ni nih sung bang thu ngen in ah tua sawng teng pen hih tengah i Ciimnuai ah Home Crusade Tuesday ah Singte in ah kibawl laitak hi in ah, a masa zan in ah U Hau in ah phone set in ah nong pai thei diam, tua bang vai om hi ci. Tua leh kei pen ka dip, ka vai khat hong om ahih ciangin tua leh ka dip kuat teng tawh in tua sung teng pen ngap lo takpi in ah ni thum sung pen cinat lawh zawzen in ah, tua Home Crusade zong a kihel kha lo hi ing. Tua bang teng tawh om in ah tua leh a ni nih a cinte amau zong hong dong kik in ah, yes nong cih ding lamen ung hong ci. Tua leh naupangte zong thang pia in ah ka vekpi uh ka kithukimna uh ah pai ding hong hi mai. In kei lampang pan in ah pen 50 pai nuam, 50 pen ngap vet lo. Hi in ah tua bang teng tawh in laivuan ding bang kei in ah ka lungsim pen buai lua e. In ah thapiakna a tuamtuam kammal khawng tampi tak ka zak teh hangsan kik ci ni. In kei mahmah in zong hih la nambat 185 ZBC. Keimah in ka uppa ka thei hi, amah a muanhuai hi, cih mah ka kam in pulak in ah, hih vai pen kum 60 bang i phak khit ciangin hih thu hong piang hi in a lamdang mahmah den a ka gen mah bang in ah tabau ah lun thu ahih manin ah bangci dia lekkhan loh ding a lah bangci dia ka nuntak sungah hih bang kuaman mah nong sam kik ngei nawn lo ding. Lekkhan ding ci leng lah amau deih bang zah dong a gen theih ngap lo kei ka hih ciangin ka hih thei mahmah lo lungsuai kei. In ah tua teng tawh om in, a hun a cinte bang bai zong in ah ci thapiakna ka tate mahmah zong Lai Siangtho kammalte mah tawh zong thang pia. In thawnpi bangin bang ci hiam cih leh nu, Abraham in ah Isaac mate a tapa biakpiakna a paipih laitakin ah tuu a ken kei lohpi ci. A taka biakpiakna munah i pai ding ciangin ah a kim taka a kikeng ding hi kim lai, aman tuu keng lo in ah a pai ngam lel ve leh tua a pai ngamna hangin ah Topa na sik ve hong cih teh a laisai ka taten thu ngilh kik mate Topa kammal tawh thang pia kik hi ei ci-in ah nakpi takin ah thang ngah ing. Tua mah banah Nuam Bawi zong tua dan mah. Jacob in ah a ta Joseph pen puan hoih mahmah khat pia. A piak pen a pan a et teh kilawmsa mahmah hi napi in a sanggam teng in ah tua puan a silh ta teh na haza zel in ah bangci dia ama ding ah lungkiatna dan in ah a hihsam hang a piapa a pa in ah tua a puan pen kilawmsa lel hi. Nunu zong tua vai ah pen Topan kilawmsa lel ding hi. Khong cih teh hihsa kawikawi kei. Cih dan teng tawh, thu ngetsa mah va kalsuan in ah hih teng panin ah 15 ni dingkhia in ah 19 ni Delhi va tung thei hi ung, Pasian hehpihna tawh. Tua teng ka tun ni ciang vanleng kuan ah hong na dawn un ah, a pastor pa uh pen Reverend Dawt Ceu kici in ah amah Lumbangte na hi in ah. Pastor pa uh le pawlpi upa, chairman pa uh pen ei Tedim mi na hi in ah Pa Mung Mang. Tua ciangin ah, a tin thauh khat pen U Thun Sing ci-in ah Kalate hi in ah Buddha Bata pan ah a piangthak khat na hi. Tua ciang numei panin ah, president nu, Luseite, Mizote hi in ah nu, bang e ah, Eng I a ci hi in. Tua teng in ah hong dawn in ah pansi khong hong pia uh ve. Tua ciangin ah ka dip khong ka gawp in ah ka lungsim in bang ngaihsun hiam cih leh ka lai Topa, nang na maizum kei ta peuh hen hi zawzen ahi ve, hih zah a lamet uh mate nang hi zaw hen la ci. In ah ka lungsim bang a pak bang piak teh Ciimnuai a ka nupite nong mu kha le maw Topa hi zawzen. Amau pen kei hong nak tel lua uh eh cia maw ka lai tua ua nu. Cai nak theih lua hong tuate khong tawh kilawm kei bang ci ding uh ci kei dah lua ka Ciimnuai ten mu kei ta peuh hen ci zawzen in. Tua teng tawh, biakinn ah hong tunpih un ah, biakinn ah, niangtui le moh khawng pia in ah thungetna nei in ah, tua zan pen, camping kipat, phungpuai dan ci ni ci-in ah, tua teng ah thungetna nei. Tua teng pan in ah ka zin uh ah pai in ah, cih dan hi in ah, 21 ni teh, tendan kipan hi ta. Nakpi tak a kei ka khat vei zong ka thei lan masa, amau a ding zong, amau pen BCA hi in ah, Burmese Christian Association cih biakinn hi in ah, tua teng pen amau pen kum 30 a phak in na pha uh, amau i tettan pen kum 30 hi in ah, tua teng ah crusade pen khat, 30 vei bawl ngei napi ung in ah, camping le crusade a kithuah pen tua a khat veina hi ci. Amau zong na na ying khong lua un ah koici dan a lupna bawl ding, koici ding, kua teng koici an vak ding cih dan. Tua kawmkal ah kei zong ka khat veina hi in, ei a khat veina tua kituak mah tua dah siang cih teng tawh, a tua ni khat ni kipan kei sam. Kipan in ah, whiteboard khong mah hong koihsak in ah tua tawh gen in ah. Sun ka tawng ah kho ciang ah, zingsang nai 9 pan nitak nai 3 dong ding hi in ah, a laizang ah an ne kikhawl. In a kah pen 20 pan 30 kim khong pha uh. In ah khangno tamzaw sangkhak laitak tawh kituak ci-in amau kiangah. In ah ka khawl laitak un ah ka innkuan group sungah ka et ciangah ka tate in ah hong thapiak dan le, bangci dia, nu tua ci zaw ve, tua ci zaw le cin, na thugen dan, na maihtawi dan cih khong e, a tuamtuam hong om kei. Kei lah takpi ah ahi ngei lo lua kei cia, hi mah ei ci, aw le, hong hanciam ning ei bawi ci, tua teng tawh. Ta hong cih dan uh a kisin kipan kik kei mai zen in ah. Tua teng tawh a ni khat ni man in a zan thum hi in ah, a zan thum zong hun mah hong zangsak uh. In hun zat taktak te bel Pasian hehpihna tawh hun zat lamsang a bel suakta zaw deuh in ah. Tua teng pan a tha ngah kik in kei le kei mahmah tha kipia in ah. In ni nih ni thumna Topa in ah ni khat khit ni khat a kei zong hong sik toto ci ni, Jehovah Jireh in ah ka gen ding ka khat ka gente hong behlap toto in ah. Tua teng tawh hin amau zong maitai semsem, kei zong suakta zaw deuh pian. In lawmten a sing kah tai khong cin ka innkuanpihte in ah a nung pan a tha hong pia kei e. Nak pau kei bu ci ka tuna kipan kuamah hopih ngam lo kei, lupna khan bek a om in. Naupangte bang ka tunu neih bang Mang Muan Kim bang kongkhak ngen kiaukian pipi hong ci-in ah a nute a nung pan a na kai un ah, laivuan ding bang kei kei guau bek ci-in ah zah dong a va om kei hi mai ing ci mai leng, lamdang kei a din maw. In ah Pasian hehpihna tawh tua bang teng tawh zan a sa ni ni ciangin ah tendan hial bawlte ni ci-in ah tendan hial bawlna ah bangci dia hih sungah i tel thute kigen ding ci ei zong tua bang dan in ah ka kisap uh teh. In amau tua sung panin ah mi 12 bang hong ki-ap un ah. In ah mi li in ah tui kipum nuam pah ung ci mawk in ah. Tua le siapa, ka siapa uh kiangah luai in ah amah tawh tui kiphumna thu khong siapa Thot Ceu in ah hong gensak in ah, a nipi ni zingsang teh tui kiphumna khong zong nei thei in ah. In Sani ni zan a kikhopna bang a pen hunpi bang tam kilang thei nawn lo in ah, teci pang bekbek ah hong ding uh in ah. Tua tengah bangci a khitui naptui mah tawh teci hong pang uh. In a diak in ah amau lam pen hih khamtheih guihtheih khawng tawh zong hi in tuate, amau ka pai ding uh a thulu bang hih ding hiam ci-in ah siate kiang ka dot leh, siama aw, nang hong kiphawkpiak peuhpeuh tawh hong pai in, na Lai Siangtho mun tawh nang kiphawkpiak pen tawh hong pai in a cih teh, Marku a lian 8 a neu 23, 24, 25na sung Topa'n tu sawngteng hih hong phawkpiak ahih manin ah hih Lai Siangtho mun ci-in ah tua nih vei lawn kikna a cih, tua mittawpa a khat vei lawnna ah singkung lampai, mihing pen singkung lampai tawh kibangsa ing a cihna, a nih vei a lawn kik teh siangtaka a muhna thu, tua pen ka lungsim ah tu sawngteng kilo mahmah ahih manin ah ci tua tawh pai hi-in ah. Amau zong tua lian mah tawh Pasian in ah tua Lai Siangtho mun le tua hun zatna sunga teng tawh Pasian in ah bangci dian hong lawng ci ni, Pasian na hong sem in ah tua teng tawh tua ban ah gualzawhna ngah hi. In ah hih hun sungah pen kei a dingin ah dana ka cih mah ban ah 50, ut 50 ka ut lohna pen kei pen evangelist khat zong hi lo, pastor zong hi lo, a muhsang khat a nei kei zong hi lo, mate pawlpi a team a piu ci khawng bangmah a nei zong hi lo in ah thu um mi khat bek hi in ah. In ah hih BRE buai ka ngah lingleng khawng le hih FEBC a level 1 buai ka ngah na neng khawng peuh tawh hi in ah, tuate pen ci mai leng hih lih la na mawkmawk hi lel in ah sangkah taktakte a dinga pen pong za khat a za khat zong a kiban nai lo. Hin kei ut thu bek tawh kei lunglutna tawh a va kah hi lel in, ahi hang a buai mi na ngah ka hih ciang tua bel gen pong in ah ka kimeisenna ah pen hong haksa pian hi. Tua le ken bangci gen kei hiam cih leh kei pen a buai min in ah tua bang nengneng bel ngah ing. Ahi hangin ah ka ngah taktak buai pen bang hiam cih leh hih Kalvari mual tungah singlamteh Lai Siangtho sang panin ah Jesu, mate, Ciang Ok Sia Ji Jesu i piak Jesu do buai bek a ngah nu hing ci-in ah ken teci pang kei le kei bangci a kigen ka hi ve. Tua in ah kei ngah taktak pen Kalvari mual tungah a om singlamteh Lai Siangtho sang panin ah Jesu piak ahi hehpihna buai a nei nu hing, no zong tua buai a nei kim hi uh teh ci-in ah ka gen ciangin ah amau zong hong telsiam peuhmah in ah, in lai ka pai dingin ah zong sengkhawm uh tampi tak om ka cih mah banah hang taktak ci, nang pai ngap ci teh, nang kimuang maw cih dan, Lai Siangtho sang ong taktak lai khol lo a cih te pawl pen sengkhawm uh kei le kei sungah zong tampi tak hong om. In ah ken ka han mahmahna pen bang hiam cih leh Jesu in kei hong it mahmah ahih manin ah tua hong itna ken gen ding hi ziau lel, a dang ka gen theih ding om lo. Jesu in hih it huai lo niang za mang it, no zong hong it, ken tua gen ding cih tawh a kuan hi ta zen ka hi ve. In Topa in ah tua mah bang khat in ah a muanhuai het lo zong hang hong kisa mahmah ding. Ken Lai Siangtho mun tampi gen thei khol lo. Lai Siangtho zong ka tel lua tam kei. Mate khat gen leng hong kidong le zong ka dawn theih ding zong bang om kei. Ahi hang ka theih mahmah pen Jesu in kei hong it mahmah in ah, tua hong itna pen ka innkuan sung uah hih bang dan in ah khansa ung ci in ah, ko innkuan thu teng le ko innkuan pianzia, nupa kal ka kiho dan uh ahi zong, ka tate tawh ka kizop dan teng uh le ka tate pianthak zia cih khawng, tua themneng ka gen pen amau a dingin ah nakpi takin ah Topa in ah na na sem ahih manin ah siapa bangin ah Lai Siangtho tampi on, a ong bangci a i on ding sangin ah hih bang danin ah nuntakpihna pan a hong phulkhiate pen ei a dingin ah tha ngah zaw hang cih bangin ah hong teci hong pan kik ciangin ah kei zong tha na na ngah kik ing. Tua ahih manin ah tuni hih teng kong gen deudau pen bang hiam cih leh, kei bang leltak khat zong mate, Delhi khuapi ah ci ni, kiphatsakna hi het lo mate, ka khan sungah ka mang in ah zong ka mat ngei lo. Tua tengah a biakinn sung ka lut suk leh, ci mai leng ka lut, vanleng kuan pan a hong dawn in ah ka lut lian uh leh, a biakinn pulpit tung ka et leh a poster tungah lim na kisuang in ah, tua pen ka mit zong tel pak lo ka hih ciangin ah, bang ahi tam, amau bang vai nei tam maw ci ka et leh, kei tawh na kisun pian khat na om in ah, ka et leh tua pen kei na hi mawk e. Tua ciangah tua pen bangci dia ka lungsim khat ah lungdam angtang pian napi in ah e, ka maizum gawp dan ah om in ah, Topa hih a kisuang nang hi zaw in maw, hi zen e, hih Niangzam hang kisuan hang Jesu kimu ta peuh hen Topa. Hih tawh hi leh kuamah hong pai nuam lo ding he. Hih tawh hi leh kuamah tha ngah lo ding. Ahi hang Topa nang kimu hen maw ci-in, tua biakinn sung ka tun a, lungdam, lungdam mahmah sa in ah Pasian tungah angtan mahmah in ah, khitui tawh kipan a thu ngen pah ka hi ve. Topa, hih zah a amau lametna nei, hih zah a lunggulhna nei, tua ahih manin ah Topa nangmah, nangmah hong kiphuang in maw ci-in, tua mah bangin ah a tawpna ni in ah zong khitui naptui mah tawh lungdam ko kik thei in ah, ka ngaihsut ciang hih mi li teng, mi thak li tui kiphum thei, tua lo 12 bangin zong teci hong pang ziahziah in ah khitui naptui tawh hong pan laitak un ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, Topa a lamdang Pasian na hih dan. Hihte pen kei hanga zong a piangthak, kei hanga nang itna hong tel thak zo hi kei. Lei pian ma peka na telsa hihte pen ni khat hih tuni in ah gup ngah ding uh ci-a na telsa hi napi in, hihte kikhel ni ding hun lian a, hih Niangzam mang bangmah lo pen nong hen tantan khak pen hampha kisa ing ci-in ah Pasian min khitui naptui luangin ah na na phat ing. Tua manin ah tutung ka khualzinna ah mate, a lamdang Pasian taktak ahihna, ko innkuan le ka inn ka mimal nuntakna sungah ka tangthu thak uh nak lamdang lua. Ka khang tangthu ah ci ni in, ka pai lai-in zong ci ing, mawtaw tungah zong, vanleng tungah zong thudang mahmah ngaihsun theih lo, ka thugen ding teng mah a Lai Siangtho koi tawh hi, ka khawlkhawlna uh a Lai Siangtho bang lem kei, tua dan teng tawh kalsuan in ah, hih zah a bangci dia dipkua sapi a Topa, mi a dingin a baih mahmah ding mate, min te lem ziau in gen zeuhzeuh thei ding, kei pen hi ci ziaizuai. Tua kawmkal ah Topa hih bangah nong hih pen ci in ah, kei le kei pen ka lungkimna khat ah bang hiam cih leh, ni khat ni teitei teh dipkua pipi, zadang ling pipi, bangci dia ka ni cing bang un ah mi miuh pan a na maih tawi le na maka pen tawh te buai kei hong sai na om dan, koi ci hiam khat hi in suakta kei kei veng aw ci a phone khawng set uh e, amau zong a cian hong tiuh ngei ngai kei, hih ngei lo lua ka hih ciang a. In tua bang liailuai pi a ka hihna pen ka tu ka ta khang a cian ding a, ka piak theih gam hoih pen hi ci a kei a ba ding hi mai ing ci mai leng. In ah ka tute in ah ni khat ni teitei teh ka pi uh maw, kum 60 cing khin teek khin liailuai napi in lauthawng pipi a tendan khawng a pia ngei khat hi ve aw, a cih ding uh zong kei ka ut hi ziau. Tua lo ka pi uh pen a hau mahmah hi in maw, tua mawtaw tua zah nei in, inn tua zah nei in ah, sum le pai tua zah nusiat hi ka pi uh a cihte sangin ah, ka pi uh pen hamsa pipi in ah Pasian min a dei nak le ling kankan sa zong a kipia nu hi cih, tua gam hoih ka piak theih khak leh cih lametna tawh ama ka na panna uh Topa in ah hong zawhpih in ah, hihte ah zong ka lungdam mahmahna ah nunglam panin ah nakpi takin thu ngetsak uh teh thei ing. Ka pai ding lai un ah zong, hiah siamah nu mahmah zong a tuam viven thu ngetna hong neihsak bek tham lo in ah kammal, hong thapiakna kammal in ah, Thuanpinu va pai le lo. David in ah Goliath a zawhna pen suangmai tang khat bek hi lel lo maw? Aman tang nga tawm, a hiang tang khat tawh zo lel hi a cih teh, suangmai i cih Topa kammal ka neih sunsun a maisa teng, tua teng samyung pian in ah, tua teng tawh siamah nung thapiakna teng mah tawh kalsuan in thu hong ngetsak, tua ciang Sia Ling te khawng mah tawh inn ah hong pai in ah kuamah tek in ah ka paikhiat uh kong tun ma dong mah uh thu hong ngetsak uh teh hih pen nakpi takin ah i vekpi gualzawhnapi hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua manin ah David in ah Pasian kiangah a cih mah bangin, Topa Pasian aw, nangmah in hih ciang nong tunpih nadingin ah kei le ka innkuanpihte in bang hi lel ka hi uh hiam a cih mah bangin ah bangmah hi het lote, mate tuni in ah i Pasian i muan tantanna in ah kan bangci dia hih ka phawk thak khat ah bang om hiam cih leh zum ka kah lai in ah tuma kum 20 lai pek khawng hi zen ahi ve. In ah ka muh khempeuh kiangah Topa hoihna gen nuam hi den. Zani a ka thangah khat pen gen nuam in ah kei ka nasep kiman baihsak in ah ka man pian leh lawmte kiangah en geugeu in a awng pen ka muh leh na man hia hi den ke, man mai ing a cih leh a gei a tu khian in ah zani a siapa thugenna maw, Sia Pau Khai in tua hong gen in maw tua ci. A man za nuam maw, za nuam lo maw thei lo. Ka gen khit teh ka dip bang kawliangsa paikhia leuleu lo. Ka lungdam khat keu kiangah tua dan khawng a i hihte pen Topa na na ciamteh hi cih pen thei ing. Tua manin ah tua bang dan in ah khatkhat bangin ah kei pen phei a yu hi ung ci e. In palam bangin ah na na tuak kha maw, kei bang mangngilh ta. In ah Thantlang pan ah amah hong zin pak pen palam na man hia ci-in ah zum ah amah hong hawh pak pen Pasian hoihna va gen dihdih dan kai dia, amah zong tu nong pulak kik in tua lai zong amah zong a manlahpi piang ngai zong kha mai ding cih dan khawng teng pen Topa na ei siam man hi lo. Gen nuam mahmah kei pong e. Cih dan hi in ah hih tangah om khangnote zong hun tampi tak nei lai hi hang maw. In ah i ngah thupha pen e mi hawm nuam ngiat ding. Itna tak le vei tak, veina tak tawh hih nak le maw, a hun a cinte e i lamet loh ngam loh thupha khawng mite a ding bel bangmah hi lo ding napi in ko innkuan kei mimal a dingin ah tabauah lun thupha, a lamdang mahmah thupha tu tungin ah ko innkuan sungah hong tunna hangin ah tua lungdam mahmahna note tungah hong ko nuam hi ing. In ah dena i sim Lai Siangtho om mah bangin ah na khempeuh Pasian sung pan Pasian hangin ah hong piang ci. Kawl lai in ah ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် ကိုယ်တော်အထဲက၎င်း၊ ကိုယ်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ ကိုယ်တော်အဘို့အလို့ငှာ ဖြစ်ကြ၏။ ကမ္ဘာအဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးတော်မူစေသတည်း ci. Tua pen zingsang sia lak a pulak den ahi ve. Na khempeuh Pasian sung pan a piang, Pasian hang bek a piang, a tua nangawn zong Pasian minthan nading hi ci. Hih khempeuh tuni Topa in a pat a kipan a tawp dong, tuni dong, hih ciang i tunna dong hong zawhpihna pen Pasian minthanna hi ngiat ding cih pen lamen ing. In ah bangci dia tua kong gente ah zong kihihsakna kisialhna ahi zong mate, hi zo ing cih dan khat ka paukhakna om le zong kuaman a kuamah tek in maisak un la, hi zo lo lua i hih manin ah Topa in hong huh manin ah hih ciang tung hi ung cih mate, hi hang cih tua a gen nuam hi ing. Na khempeuh Topa sung pan a piang, Topa hang a piang, ama minthan nading ci lel hi. Tua manin ah hih khempeuh Topa minthanna hi ngiat hen la, pahtawina le phatna, minthanna a kici khempeuh Topa tungah mate, Topa tungah a kipiaksa mah bangin ah piak behbeh lai hang. Ei a hi lo in ah minthanna khempeuh Topa in na tang ngiat ta hen cih tua Siamanu gen mah bangin ah hih thu teng teci pangin ah note mai-ah tua teng pulak pak nuam ing. I Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam mahmah ing ei. In ah tu in ah dena ka sim a nihna ka sim Lai Siangtho mun pen i vekpi in ah i thalaksa mate, lungdam bawl kha ahih nak leh tua pen kisim pelmawh in ah hun zong hong paipai ta hi manin Luka a lian 2, a neu 8 panin ah 20na i vekin ah Lai Siangtho i puak leh hong simpih pak vo leh tua hi leh i hun hong tom zaw ding maw. Luka a lian 2 a neu 8 panin ah 20na simkhawm pak ni. Tua hun laitakin i mu theina, i muh kim le simkhawm ni maw. Luka a lian 2 a neu 8. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin a lau pahpah uh hi. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Amah in theih nading uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi," a ci hi. Tua khit phetin tua vantungmi tawh vantungmi honte thakhat in Pasian phatna la sa uh a, om ta hen, a ci uh hi. Vantung mite vantungah a ciah khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in, Topa hong gen hih thupiang va en ni, a kici uh hi. Amaute nawhpaih mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua bangin a nek vantung mi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gensawn uh hi. Hih tuucingte thugen a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh, te zong ciah kik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. Amen. Hih Lai Siangtho mun i sim ciangin ah, thulu ah tuucingte le vantung mite ci hi. In ah, tuucing tawh na panin ah, tuucing i cih ciangin ah, i theihsa mah bangin ah, a tamzaw gamlakah om in, gamlakah om bek tham loin ah, tua hun laitakin ah hih tuucingte pen a niam penpente in ah kimu, a zawng penpente bek i sep nasep hi ci-in ah, thei hi hang. Tua in ah amau pen tuucing in ah zankim laitak mate, om laitak un ah vantung mi hong kilang in ah, tua a vangtang a muh teh lau mahmah. A lau luat uh ciangin ah vantung mi in, lau kei un, note a ding na lungdam mahmah nading uh thuthak khat hong puak ing ci pen tuni in ah i Lai Siangtho simna sungah i thei hi. Tua manin ah hih tuucingte pen den a i gen mah bangin ah a niam pente hi in ah, a zawng pente zong ci-in ah kiciamteh hi. Amau nasep pen bang hiam cih leh tuute pen bangci dia mun khatah cingkhawm ngeingai in ah, a neite a teng mate cing in ah, tua a cin uh tuute pen a diakin ah koi tengah kizat dingte hiam cih leh, Jerusalem biakinnpi sungah kum khata khatvei a kinei zel Paisan pawi, tua hun ciangin ah biakpiakna a kizang dinga a kikhawite hi. In ah tuu biakpiakna a kipiak ciangin ah i theihsa mah bangin ah a liam a bai hi lo ding mate, a na a sa a nei lo, bangci dia paubanna a nei het lo tuute ahih nadingin ah nakpi takin ah tavuan lian mahmah uh hi. A liamna a baina om khak loh nading. Tua ciangin ah tua tuute pen a man loh nading, tuucingte pen a cing bek hi in ah a nei midang ahih manin ah mansuah le uh amau pen nakpi takin amau a ding buaihuai ahih manin ah vai tam mahmah, tavuan lian mahmah hi. Tuucingte a buaisak thei pen gutate zong pai thei, tua ciangin ah damiahte zong la thei, tuate, bangci dia sahangte, tuate humpinelkaite zongin ah, ngiate zongin ah, tuate andeye panin ah a dal a khak den, tua nakpi takin ah vaisah mahmah a neite hi amau. Tua banah tuu a cin laitak un ah mate, a tuute uh pen a hun teh khat veivei hong suak thei zel ci leng, tua a suak tuute pen amau a lawn uh teh a khut uah si bang. In ah Lai Siangtho in ah si bang, si tawh kisawh kha peuhmah pen siangtho lo ci-in ciamteh ahih manin ah tua si bang a bangbang tuucingte pen mi siangtho lo in ah kiciamteh lai. Tua bek tham lo, a tuute uh ummawh lo in ah khat khawng dam lo in ah hong si leh zong vui kul mate, a tua pen, bangci dia, a tuu si pen a khut tawh lawng ahih manin ah hih a si tawh a kizom kha peuhpeuh pen zong siangtho lo hi ci-in ah kiciamteh ahih manin ah hih tuucingte pen a nuntakna uah zawng, bangci dia, zawng mahmah, niam mahmah lai. Tuate biakna lam panin ah en leng zong pen bangci dia a kinawlkhin, a kisang zo lote, ci mai leh a niam penpen, Kawlte pau leh a pekhan bawahte hi ve. Tua in ah hihte i nuntakna sungah bang om ding hiam cih leh, Messiah a cih pen amau tua ma pek mate hih Lai Siangtho lui sungah pen i lamet det pen Messiah, Messiah mah, Jesu mah kawk in ah Messiah tawh kisai thu pen tampi tak kigen ahih manin ah, hihte in zong pen hih Messiah pen lamen mahmah uh. Lamen bang hang, Messiah a cih pa hong pai leh, hong tung leh, hih bangin ah zawnna ngauna pan ei suakta ding. Kideidanna, mihau mizawng cih kideidanna om nawn lo ding. Tua ahih manin ah hih Messiah a cih pen hong tung meng la hoih ding ven mate ci-in ah, tuu a cin kawm un ah zong kikumkum kha mai ding uh hi. Lamen mahmah kha ding uh hi. I ci ngaihsut pak leng Topa Jesu hong suah ding pen mate, vanglian Pasian Tapa, Kumpi inn sungah zong va kici nia leh mate, kilawm mahmah lel. Tua ciangah mihau miliante kiangah va pai inah vantung min va gen le zong a kilawm hi napi in, tunin a hihte khempeuh kantanin gamlakah a om. Hih tuucing mi nawlkhin a zawng mahmah, bangci dia, a siangtho lo a, a kikoih tuucingte kiangah vantung min hong thulian mahmah khat hong gen hi. Amau dinmun pen biakinn siangtho sungah, Jerusalem biakinn siangtho sungah mite mawhsut nading ahi zonginah Pasian lungkim nadinah biakpiak nadinga a kisam mahmah tuu siangtho tuunote a khawi a cing hi napi in, amau tua biakinn gei nangawn a neh kha lo tuucingte dinmun pen bangzah tanah Kawlpau le bang teng nge ding mate, bangzah inah lungneu inah, bangzah inah khasiathuai hiam? A hiang tuninah lungkiathuai lo. Ei tek zong tuninah i nuntaknate ah mi in hong pampaih kisa, ei le ei mahmah zong thangah loh hun tampi tak om. Min siangtho lo hi cihzah donginah zong hong kinawlkhin, hong kikholhpih nuam lo phial inah mate, mite tawh kideidanna zong a tuamtuam i khansa hun om mahmah ding. Kei takteh tua hong kici lo, kei takteh hong kidawn kei khawng i zong, kei teh tua amaute cih banginah om kha ding. A hiang tuninah Jesu hong suahna ah lungdam mahmahna thu pen vantung mite in tuate tung bekah gen nuam se hi. Halleluiah. Nang le kei tungah gen nuam hi. Amau pen a na lamen ente ahih maninah tuate tungah kigen in, bang kammal kipulak masa hiam cihleh, lau kei un. Lau thawng den mate i nuntakna ah. I lau mahmah ding pen bang hiam cihleh, tu laitakin khat veivei e, i nuntaknate ah i lau dingte lau lo kha inah, i lau loh dingte lau kha thei hi hang. I lau mahmah ding thu ahih leh bang hiam cihleh, i sihte i kha kua pai ding. Tua na nuntak phiupheu laitak mate, Pasian mitmuh khawng nang a si khawng nei kha diam? Tu khiukheu inah si khiukheu cih khawng i hih kha diam? Cihnopna, gupngah kician lo mate, khamuanna nei lo ah i hih khak ding pen i lau mahmah ding thu ahi ve. Tua maninah vantung min lau kei un hita. I lau loh ding thu khat hong pai. Tua a zom pen bang hiam cihleh, lungdam mahmahna thu khat hong puak ing ci. Halleluiah. Lungdamna thu tawh hong kizom den pen lau loh ding thu hi ziau. Tuate ei mihingte bang hang lau thei? Lai Siangtho sung i etteh, Adam le Eva pen Eden huan sungah nuamtaka Pasian tawh a kikhawlkhawm kim lai, Pasian deih loh singgah hong nek khit uh teh hong bu ta uh hi. Bang hang bu? Pasian lau ta uh hi. Tua maninah launa i cih pen mawhna tawh kizom den hi. Mawhna na neih leh lau thawng den ding. Kuaman bangmah hong cih loh hang na lungsim tawng pan nang kisungsia den e. Kawlpau le malong bu mate, leihpia malong lo. Tua maninah tua bangah a lau thawng den i om kha hiam tuninah? Pasian deihna tawh kituak lo nuntak zia tawh a om kha. Mawhna thamanin sihna hi cih, siyinchet mate, tua ngah khinsa khawngah i om khiukheu leh tua pen i lau mahmah ding hi mah hi. Tua maninah tua paninah lau kei un. Hell tung ding na hih lam, na hihna paninah lau nawn kei in. A suakta ta ding hi teh. Pasian hong gupte i kha bek a gum ding daninah khat veivei kigen kha thei inah, i pumpi mate, i lungsim a vekpi ah hong gumkhia pa hi. Tuni i tuah thute panin zong hong na gup theih lua hi. Zingsang tho phet i zakte mate, i dip kua mahmah, i kongkhak khawng ling ziahziah, i paden pakte khawng ging. Mihing mitmuh ah i zak theih le i muh theihte nangawn ah zong lau lai. Tua ciangah denai gen mah banginah kha lamah khamuanna a nei lote a ding pen lauhuai semsem lai. A tua khempeuh pan a honkhia thei ding Jesu, tuni hong suak Jesu pen vantungmi gen Jesu hi. Lau kei in ci ta hi. Tuninah mawhna sungah i om laisiah pen kilau thei hi. Kilau thawng hi. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cihleh, kuama delh lohpi a taitaite ci. Laihtu masi be pi dawtu cih pen kuaman delh lo, ahi amah tai den kei e, kisuang den e. Tua pen khamuanna nei lai lote nuntakna ahi ve. Ahi a khamuanna neite pen humpinelkai bangah ei a om giugiu thei ding. Bang thu bang thu piang ta leh ka Pasian in kei tawh hong omkhawm hi. Mate, ka sih ciang dongin ka kha nangawn hong gumkhia pa hi cinah, tuninah tua thupha thak, lungdam mahmahna thuthak khat kong puak hi a cih pen lau loh ding tawh kizom khawm inah, hih lungdamna thu tuninah nang na za hiam? Mate, na sang takpi ta hiam? Lungdam bawl hong tung mun mahmah hi. I kum tawh kituak in hong tung den e. A hiang nek le dawn teng tawh man zel in, i lasak teng tawh, i kikholh teng tawh man inah, a hiang a man khit teh lau thawng den kei. Patau den a ngei bangmah a maitai zo lo. Lungmuanna nei thei lo e. Bang hang, vantungmi gen ciang bek i zak leh tuni-in ah lem lo ding. A banah en suk leng bang na ci hiam cih leh, vantungmite vantungah mate a ciah khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua ah pai-in Topa hong gen hih thupiangte va en ni a kici uh hi. Amaute nawh pai mahmah uh a, vantungmi in tua a gen khitte, van a sang belna Pasian minthang ta hen ci Pasian phat ziahziah khitte amau a vai teng a mante ciahto khin uh. A ciahte tuucingte in ah dana, vantungmi teng pai-in ah bang teng gen a le cihte pawl hi lo. Dana a gen thu va en takpi ni, pai vo ci-in ah sawm pah uh hi. A sawm bek tham lo-in ah nawh pai mahmah uh a, paulap mal khat zong om lo e. A takin ah hih tuucingte dinmun ah om lehang ei bang bang gen ding hiam cih leh, ka lai tuang cih sam uh hang, ei pai mawk leh i tuu teng na mangthang leh, sahangin na pet leh ei i nasep tawp ding. En an ne nawn lo, i innkuanpihte bang cih ding. Ka lai piang kei, hong cih sam hang, pai dah phot ni ci-a paulap nakpi takah a gen a zong dingte hi ve. A hiang amau tua khempeuh nusia ngam. A zak uh thu, a lamet mahmah sa uh thu khat pen hong tung ta ahih manin ah bangci, va en ni a cih khit uh teh nawh pai mahmah uh a, Kawlpau in ah a leng a mian tuai uh hi, manlang taka pai uh ci hi ve. Tuni-in ah i zak tam vei lo mahmah ta. Gupna thu za mun mahmah ta. I inn ah zong, innphual ah zong kigen e. Hun zatna tuamtuam ah zong zaza in ah vantungmi in hong awng in hong gen kei khin ta. A hiang tuucingte bangin ah pai pah ni i cih nai lohna pen Jesu i muh zawh lohna hi ve. Tuni dong Jesu mu cian nai lo e en. Mate, a mu nai lo om kha ding ahih manin ah, tuni-in ah na zak thute panin ah tua lungdam bawl pen nang a dingin ah lungdam bawl takpi hi nadingin ah, na omna mun pan na lungtang khauhsak nawn lo ding. I ngawng khauhsak nawn lo in ah, tua om hi a cihna, Jesu kimu thei hi a cihna mun ah nawh pai mahmah a, i nawh tai mahmah ding hun tuni hi. A va pai uh teh bangci, mu takpi e, Topa Jesu a kisial mate, bawng a nekna kuang sung a kisial, puan tawh kizial a gen mah bang va mu ta. A muh uh khit uh teh bangci lai hiam cih leh, tua bangin naungek a muh uh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih bang, hih naungek tawh kisai thu a gente gen sawn uh hi ci ta. Tuni tua Jesu a mu khinsa, a piangthaksa na hih leh, na muh Jesu thu pen na gen loh phamawh hi ta. In, tuhun ciang pen a tamzaw i piangthak hiam, Sia Thawn, Sia Thang Khan Thawn a gen mah banga i veka piangthak khin ih cianga khamangthang bang om nawn lo liang mate, crusade le camping zong bawl kul nawn lo a cih mah banga i vekpi a piangthak dana i om laitak nakpi tak ngaihsun kik dih hiang. Na piangthak ing na cih laitakin ah na nuntak zia le na om zia nang tel pen e. Jesu mu khin takpi na hih leh nang bang hang tu dong tutpihpih? Na gen na pasal, na ta, na zi, piangthak nai lopi, ahih kei leh na lawm khat a piangthak nai lo, Pasian itna thei nai lo na gei-ah om ahih leh, nang piangthak Jesu musa na hih leh na gen ding ahi ve. Tua naungek kituna om, vantungmi gen man takpi hi ven ci-in ah a muh teng kiangah gen ahi ve. A nan a pia pyaw cia ih ci ahi ve Kawlpau sungah. A nan a pia cihte mun khat pekah va gen khawng hi lo. A muh teng kiangah tua thu gen mah, gen nuam mahmah hi ta. Tuate a kizom ah bang om lai, a tawpna ah tuucingte zong ciah kik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian min a phat uh hi. Pasian min a phat uh hi. Kawl lai-ah phiate king uh cimuan cia ih mate, lungdamsa in ah uamniauh suan eh Pasian phat uh hi ci. Piangthaksa na hih leh, tun dena i gen masakna ah Jesu a mu nai lote nuntakna ah ngawngkhau ah a tu laiten bel va pai nawn lo te mu vet lo ci mai ni. Tua leh nang a pai a Jesu musa na hih leh, na makhatna nang bang hih ding? Na nuntakna tawh ahi zong, na muh na kam tawh ahi zong, na neihsa tawh ahi zong ah hih Jesu na muhna thu na gen tektek kul ding ahi ve. A nihna ah lungdamna tawh mate Pasian na phat ding. Hih launa a cih pen a masa pen in ah lau kei un a cih pen bang hang? Amau lau thawng thei e. Jesu tawh kimu nai lo hi ven. Thu khatah piangthak nai lo, mawhna sungah om laite pen lau hi ve. Ahi hang gupkhiatna kiciansa khat pen launa khempeuh veng inah lungdamna tawh kilaih hi. Tua manin ah launa i sancin bet pen lungdamna. Tua manin ah Jesu a kimusa na hih leh nang pen a lungdam den ding. Na tuah thu khempeuh ah zong a lungdam thei ding. Na tuah thute ah Pasian min a phat thei ding. Tun na phat theih nai kei a, thu um lote mah bangin ah na lunghimawh na patauh den a, amaute mah bang tawh ye laih nga lai ah i om lai leh tuni-in ah ngong khauh loin ah tua Jesu suak a suahna mun, mate, tua munah om hi a cihna munah a tai mengmeng ding, a le a mian tua uh nawh tai mahmah a tua Jesu i va zon ding kisam hi. Bawng an nekna kuang khat hong kibawl ding, tua sungah Jesu hong kitun ding, tua va en ding hi nawn lo tu hunah. Koi tengah mu ding i hia? A kammal sungah mu ding. Tuni hih banga Pasian kammal tawh hong kipulakna, Pasian min phatna lasakna tawh ei zong a tuamtuam panin Pasian hong hopih laitakin ah na lungtang khauhsak kenla, tu tunga Jesu a suah pen kei sungah a suak takpi hi ci-in ah teci na pan theihna, na nuntakna ah khamuanna takpi na neih theihna hi nadingin ah tukum Christmas pen man nei taka, mate, tuucingte mah bangin ah manlang takin tua Jesu a zong bek tham lo in na muh khit leh na kim na pam ah na gen ding leh tua na lungdamna pen amaute mai-ah na lah ding hi. Thi muan le pian lai ci a ih ci mawk ahi ve. Pasian phatsan hong ci uh hi ci. Tuni-in ah Pasian in ah nang sam hi. Jesu in nang hong it hi. Mate, la sungah zong vantung tokhom nusia in nang it manin ah hong pai, mate. ကောင်းကင်ဘုံ ရှင်ဘုရင် ပလ္လင်တော် စွန့်၍ mate, vantungah ama tu nopsakna khempeuh nusia in hong pai. Tua pen nang hong sapna aw hi. Vantung mi in ah nang kiangah hong gen pen tua tuni-in ah hih la sungah Pasian kammal sungah kimu thei hi. A tawpna thupiang khat tawh tuni-in ah ka hun zatna hong hialbawl ding hi ing. US gamah Ohio a cih state ah US gam a kipat, a kiphuatkhiat tung, a kizon, bangci a kimuh tung ci ni, tua tengah nupa khat om in ah, tuate in ah tua gamlakpi sungah hi, tua state sungah pen inn hong lam in ah gamlakah a nupa om in ah, tua laitakin ah naungek khat nei in ah tua amau innkuan hong kipankhia uh hi. A kim a pam ah veng le pam om lo, lawm le gual om lo, hopih theih ding zong om lo. Gamlak hi in ah amau bangci dei a, khuasat masa dan a hong om uh hi. In ah a lawmpan pen singkhawng va tom zel, gamlakah singkhawng va phuk zel. In tua bang teng tawh a nupa uh a om in ah, a ta uh pen damdam in ah hong khang in ah kum 2 le a lang ciang bang hong pha. In ah pai belbel thei ta. Tua ni khat ni ciangin ah tua a ta uh pen a pa gamlakah singsat a om, singsat, a singsatna ging kekkek khawng kiza. In ah a nu pen an huan kawm in ah a ta tawh om om kim lai. A nauno pen a pa ngai lua dan a hong om in ah tua a pa omna lamah ama thu a pa paikhia. In a nun thei man lo. In ah tua leh a tua a ging kekkek lam pai ding kim lai pen gamlak ahihna tawh zong thei lo ahih manin ah a nu a pa tawh a sancin bek lampi khat ah va paikhia in ah gamlakah tua naupang va pai. Tua pen a gamlak ua lam a tun ciangin ah tua gam a bang ai a Native Indian a cih Kalate ci mai, Kala nam ci mai ni. Tua ten innkuan khat in na mu kha in ah tua naupang pen na na khoikhoi un ah na tua pen na khansuah uh ci ni. A tom in ah tua nupate bel a nau uh inn ah om loh teh nakpi tak lungleng khawng ngai in ah lungzuang lua un ah a pa in ah singkhawng tawh a bawlsak kimualna no khawng en en in ah, an ne zo lo, tui dawn zo lo zah dong in ah lungleng mahmah in ah kap uh hi cih khawng om lai sungah sim kha ing. Tua leh tua bang dan a om in ah tua leh ni khat ni teh kum 14 bang sawt khit teh thu amau khua sungah zong mi khat le nih a ngom kibehlap tai ciangah tuate thugen khat za in ah hih khua sungah zi sungah ka thuza khat om in ah te Kala vom mahmah innkuan khat in ah tanu hoih mahmah khat a ngo mahmah, luphiu mate tanu mel hoih mahmah khat nei ci ve aw cih pen, numeite khat le khat i kithugen dan mah a man zong mi genna pat a zak teh ka lai tua pen i zonzon i tanu ai tam maw ci in ah a nupa uh a va pai uh. A pai uh leh tua a naupang pen kum 16 khawng hi ta ve. Na pha in ah a muh teh a ta hi lam pen a sin thei lua ahih ciangah ka lai ka tanu nang hi tangah na om, nu le pa ko na nu le na pa hi ve ong bawi a cih leh a tanun en lel in ah ong zui kik ve bawi cin nuihsan hiuhiau in ah a lu khong peisan. Tua leh amau a mat a neu lai-ah a mat cin ahi a tak lamah a liangko ah meh golpi khat om in ah tua pen va en kei uh, ensak, etsak kei. Na om takpi lailai. Bangbang hi zong ka tanu hi ve teh aw, Bawi hong zui in ci. Awa, tua leh amah ut tuan lo e. A nu zong a cih nading thei lo, a tha zaw. Kawlte pau leh a yoh cu piat cih dan a, tua teng bangci hong tukhia uh a nu pen. Tua a tanu mai-ah tuk in a, a hiangah pen bang ciam cih leh, a tanu a neu lai-a a puak kawmsa a nau oih la khat pen hong sa hi a nu-in ah. Nau oih la pen en Pasian la khong zong hi thei kei. Kei bang ka tute, ka puakte, vantunga i Pa in a hong itna cih tua bekbek tawh khim kaih cianga, vantunga ci lian leng a mit hong si diai diai zezen ahi ve. Nau pua lian in vantunga ci leng a hak kem lai cin a mit hong si zezen in. Tua dana nau oih la nei di ve hang maw. Tua pen a nun zong tua ama a tanu a nau oih detna la tawh a tu kawmah hong sa, hong sak leh a tanu in ah, tua a nu pen hong en in ah, a dena a thusim khol loh pen en in ah, a mit hong gol pian a. Tua leh yokshin sung bangah i et teh slow motion a, menta menta mi dana hong pai hiau hiau ci. Tua dana a nu kiangah damtaka hong pai in ah, a nun a la sasa hi. Tua leh a nu hong kawi vat in ah hong kap. A nun zong kawi in ah kap in ah, tua teng tawh a nu kiangah hong zui kik. Ka nu hi ci, ci-in ah zui kik hi. Hih kong gen nopna thu in, tuni-in ah i pa kiang panin ah ei gam bangin ah taikhia mang, naupang nonu bangin ah zong va vakhia mang khat hi. Ahi hang i Pasian in nau oih la tawh tuni-in ah hong samsam hi. Halleluiah. Pasian hong it lua hi. A nau oih la man mangngilh lo hi. Ka tanu aw, hong it lua ing. Nang kong it luat manin ah ka tapa neihsun leitungah mihing bangin ah kong piangsak hi. Nang mawhna teng pua in ah singlamteh tungah nang tangin ka sisak hi. Ka tanu aw, ci-in ah nau oih la tawh hong sam hi. Tua hong sam Jesu hong sapna aw kiza losak kha ding i hiam? Tuni Jesu hong suah ni-in ah kei a ding suak takpi hi. Ka sungah tua Jesu ken sam ta ing. Jesu tawh kimu takpi ing, a ci kim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.